Hello Karbi and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi ka do kabe Karbi arat do ana phanta nilihin pending ka chamkardam na pajiriglo kardo. Nong nam jithanglong Karbi lunjir kilun thekna ase karjumina lunsepo Prosenjit kile. Alang di penang an Karbi lunjir kilun pon do poniklo. Lapen ke alang li kilun lunjir do asatame arjik me pikpi. Alang li non penang an Karbi lunjir akimi kilun pon do poniklo. Labangso lunjir do an non lam kan arjan kasonse ponik je phan set production YouTube channel hin pensatame chisik chidang ponik bomlo. Alang li kilun lunjir do anang bong pen kololo bangso lunjir sinon lam kan arjan kimi kasonse ponik jima ilitom labangso video long chithan ponik sina. Lunsepo Prosenjit kiling alang li kilun lunjir do anang bong pen non set production hin pen kasonse ponik ji lam kan arjan men lake Sarti. Labangso lam kan arjan along kache parjan ponik ji ilitum thek ponik long ji lake Karbi lam kan arjan along kache parjan thek na abang phiatum aki hai Jogot pator aki hai pi Merish rong hang pi lapen ke aki hai pi Hunmili hanse pi lipstick Labangso lam kan arjan along kache parjan pon ilitum thek poning long jirake nong nam jitang long Karbi lam kan arjan along kache parjan thek na abang phiatum aki hai pi Malin tipi lapen ke aki hai Prince rong ha Nalitum ladak do anang bong men kolabangso lunjir karjusi ning kaching saming nai lo comments along top ponika pachini ponikret kha labangso lam kan arjan do ansitame ilitum ka to ko vistame prabjin penser production YouTube channel along sitame lang ponik log da prangpo video lang mission polote video phan like sipira video phan share ponikra lapusan dak tha video ke lang ponik long wer che phanilitum channel phan kang hon pe subscribe ponik popusi ning chi thelo tang te pinia video ke panik velo kardo